Jesus Christ. Holy Spirit, come. God, you are welcome to move in this place. May you fall like rain. We welcome you. We thank you for the table that you prepared for us today, Jesus Christ. To meet you face to face is the greatest thing, greatest experience that we'll ever receive in our life. So, Lord, we've come as we are before your presence. We will not hold back just to meet you, Lord. So, God, stir our hearts. Stir our hearts, Jesus Christ. And that I live to worship you. All my life I offer you simple melodies of sacrifice. Open hands and open heart. You're the only one I want. Your presence is my treasure, my delight. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. One thing I ask, one thing I seek, so much more than anything, to dwell within your house for all my days. Knowing you is everything, so I let go of lesser things. You alone are worthy of my praise. Stir in me a passion for your name. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. Oh, come in this place, God. May I never lose the wonder of your presence. May I always stand in awe of who you are. Oh, the beauty and the gift of your friendship isn't like anything I've ever known. May I never lose the wonder of your presence. May I always stand in awe of who you are. Oh, the beauty this place. We know that you are moving right now. Holy Spirit, come. Have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. Fall like rain. Holy Spirit, fall like rain. Holy Spirit, have your way. Let your glory fall down. Let your glory fall down. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. We live for you. And holy, there is no one like you. There is none beside you. Open up my eyes in wonder. Show me who you are and fill me with your heart and lead me in your love to those around me. Jesus, the name is your name. Jesus is your name, Lord. We thank you, we thank you, we thank you, and we bless you this morning. We give you the highest, highest praise because you are worthy to be praised, Lord God. You deserve it, Lord God. You deserve the highest praise that we can ever give. Lord, thank you for your presence this morning, Lord God. We will continue to meet you for the very word, Lord God, nga imo gin-prepare yana, Lord. We are so excited for your revelation, Lord God. Amaze us, Lord God, with the word that you have prepared this morning. Lord, we thank you. We glorify you. We continue to adore you all the days of our life, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Gracious God, Lord, let your glory fall down. Father, we humbly ask for your Holy Spirit to hover upon us. Today we pray that as we listen to your word, Lord, we may see your heart for us. Father, we don't come here just to listen. We want to learn from you. God, discipline us. This is the time for us, for you to minister on us, Lord God. You know, Father, what we are experiencing right now. You know our hearts. You know what this church needs. That's why, Lord, open our hearts. We open our heart to you. For any here today that needs encouragement, Lord God, who needs clarity in the midst of confusion, Lord, have your way. We just want to surrender, Lord God. Have your way, Father. We won't leave this premise, oh God, without you doing something in our hearts. This we pray, O Lord, in Jesus' name. Amen. Please sit down, mga bugto. Morning! Mahagkot nga morning ha aton ngatanan. Praise God, ano, that He made it possible for us once again to gather together by His grace and for His glory. Bugto, a few days back, ano, we have celebrated some special occasions, like an Christmas, an New Year, ngan this is truly memorable for many. Kay kaurugan hini nga mga days, nagkakaugli an aton mga bugto, an mga hagrayo nga family, loved ones naton, napupuno an aton balay. Ngan speaking of memorable events, ano, bugto, I would tell that wedding is one of it. Amen ba? Who here have ever been invited to a wedding, bugto? Naka-attend na ba or natagan na ba kamo invitation to a wedding? Kun no pa, bugto, kun no man an imo baton, let's see kun waray ka pa ba talaga ka-invite ha wedding. For me, bugto, being invited to a wedding is a privilege. Truly, it is an honor to be invited to a wedding. Kasi we know, bugto, nga to be invited or to be in such occasion, ibig sabihin, you are close to the couple to be wed, or you are intimate with the host. And let's not forget nga an pag-prepare han wedding diri sugad kadali. It's no easy task. Amen ba? Maaram ako nga an mga naging bride and groom ha usa nga naka-attend han wedding ceremony or nag-prepare han wedding ceremony, maaram nga diri sugad kadali mag-prepare for a wedding. Would you like to know, bugto, the cost of wedding preparations? May-ada na ba didi gusto makasal? Bangin pagmabaruan ini niyo, diri na la kamo. Umatras kamo. Bali daw, the wedding expenses, bugto, kay short la ini kan Ate Bea. Adi Ate Bea. Ate Bea, feeling ko nagpaparamdam na. Adi man, bugto, an iya cost, 372,500. Pero according bugto to the resource nga akon na-search, according to Bride and Breakfast, more or less kuno 3,000 pesos, okay na. Pero for legal requirements pa la iton. An the totality of the wedding expenses is much more costly than the legal documents. Ngan, just an average cost, ano, according to that high or the top wedding organizer, it ranges kuno, the average cost ranges from 50,000 to 500,000 pesos. And less than 100,000 kuno bugto, it is for civil wedding. So, mga less than 50,000 la ngani imo budget, pwede na an civil wedding bugto. Pero may-ada talaga nagre-resort for grandiose wedding. Di ba may-ada talaga ito gusto nira bongga kay once in a lifetime la kuno iton. So, kun nakilala kamo hini nga couple bugto, Hayden Co, Dr. Vicki Belo and Dr. Hayden Co. So, hira bugto an top one most expensive wedding of the Philippines. Maaram kamo kon pira an gasto? Sa tingin niyo, 1 million? 502 million pesos bugto. Grabe an gastos, ano? That's why, bugto, we could understand an host kay ano nagsisend hira hin RSVP. Naka-attend na ba kamo, naka-receive na kamo invitation with RSVP? RSVP, bugto, is an acronym for, ini, French word hiya. An iya pagbasa, Répondez s'il vous plaît. Wow. Gin-search ko pa iton para la ma-pronounce talaga hiya. Répondez s'il vous plaît, which means, bugto, please respond. Ha aton culture, hano, kapag diri kita ma-attend, waray la, diri la kita ma-respond, ano. Or, kun ma-attend kita, didto na la dayon, mababaro na la an host nga umattend ka kay nakadto ka. Pero waray talaga ito nga nasiring nga, "Oo man, sige, go. Sige." Or, "Diri, diri ako makaka-attend." Sometimes, may-ada iton ha aton culture, hano. Ngan, it is very important, bugto, for the host to know if you are going to respond. Kasi ha banquet pa la, may-ada cost an usa nga ulo. Di ba, ha catering, pira na yana it per head? 450 na ada or an mga kuan nito, fine dining. So it is really an honor to be invited in a wedding, bugto. May it be simple or not. Kasi nag-e-effort talaga ito an host. Ngan, here's the good news, bugto. We are invited to a royal wedding. Diri hiya wedding, bugto, nga ordinary wedding. It is a royal wedding where no wedding of the century could ever come close. Hiya an pinakamaupay nga wedding, bugto, nga pwede naton ma-attendan. Will you attend, bugto? Will you respond with an affirmation? Or you will say, "That's absurd, ate." Wow, absurd. Impossible. Kay, I'm just a commoner, ordinary man. How can I be invited to a royal wedding kun diin royal blood an mga specific nga gini-invite? Pero this is the truth, bugto. We are actually invited. Diri ka la maaram. We are invited to a royal wedding. And we don't just attend, bugto, to be an spectator. Diri la kita ma-attend kay tungod sugad han testimony ni Ate Jai, ano, kaupay an testimony ni Ate Jai. Diri la kita ma-attend para manhugas la. Diri kita ma-attend para manluto kay waray magluluto. We are invited, bugto, to be the bride of the groom. Do you want to be the bride of a royal wedding? Di ba? Kauupay iton, bugto. Kaya, bugto, let's respond. But responding, bugto, is more than just saying yes. Responding again is more than just saying yes. So let's learn how can we respond to this kind of invitation. With our theme, Responding to God's Invitation, in Matthew chapter 22, verses 1 to 14. So let's read, bugto. If you have your physical Bible with you, please take it. And if you have Bible on your cell phone, please read with me. So, Jesus also told them other parables. He said, "The kingdom of heaven can be illustrated by the story of a king who prepared a great wedding feast for his son. When the banquet was ready, he sent his servants to notify those who were invited, but they all refused to come. So he sent other servants to tell them, 'The feast has been prepared, the bulls and fattened cattle have been killed, and everything is ready. Come to the banquet.' But the guests he had invited ignored them and went their own way, one to his farm, another to his business. Others seized his messengers and insulted them and killed them. The king was furious, and he sent out his army to destroy the murderers and burn their town. And he said to his servants, 'The wedding feast is ready, and the guests I invited aren't worthy of the honor. Now go out to the street corners and invite everyone you see.' So the servants brought in everyone they could find, good and bad alike, and the banquet hall was filled with guests. But when the king came in to meet the guests, he noticed a man who wasn't wearing the proper clothes for a wedding. 'Friend,' he asked, 'how is it that you are here without wedding clothes?' But the man had no reply. Then the king said to his aides, 'Bind his hands and feet and throw him into the outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth.'" Verse 14, "For many are called, but few are chosen." May the Lord bless the reading of His word. To frame our message for today, bugto, allow me to walk you through the context kun diin nag-start an aton passage. So, our passage happened after Jesus entered Jerusalem. So, this is where Jesus is riding on a donkey's colt. Di ba? An title ngani ini ha Bible is Jesus' Triumphant Entry. This is where an mga tawo, pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, they were praising God and they were saying, "Hosanna to the Son of David." They were rejoicing. But bugto, ironically, after that, Amen. When Jesus entered Jerusalem, bugto, He cleared the temple. Amen ba? He cleared the temple and He drive out all people buying and selling there. We might say, kay di ba didi triumphal an entry ni Lord? Tapos, after hadto, Jesus cleared the temple. We know how enraged Jesus was. Han ginpantumba niya an mga table, ano, hadto ha gawas han temple. And pwede man kita sumiring, kay ano daw la hi Jesus, waray na la hiya maging masaya. Naging masaya man an mga tawo han pag-abot niya. Amen ba, bugto? Kay ano hi Lord, imbis na nagkakasiyahan, gin-stop niya. Tapos ginpantumba niya an mga tables and all. Bugto, God knows our inner intentions. Kaya the purity of the heart speaks louder than the performance of the hands. Bisan gaano an ira pagsinugad-sugad han mga kuan, kalaykay ngani adton tawag. An mga, they cut the tree branches. Ginsugad-sugad ito nira, tapos ginbutang nira an mga cloth to praise the Lord. But God, our outward action cannot be hidden by God. Nakikita ito ni Lord. And this, bugto, after that, after han kan Lord, after Jesus cleared the temple, umuli hiya ha Bethany, and when he go back, in the morning, he go back to Jerusalem, the fig tree. Kay ano, an fig tree, bugto, kay nagugutom na hi Lord, pagkita niya an fig tree, waray fruit. Tapos nasiring hiya nga, diri ka na la magbinungahon nga fruit ka, o nga fig tree ka. Kay diri, waray hiya bunga, waray hiya gamit, useless hiya. And that is bugto symbolically telling the Israel that you don't have, Israel, you don't have a proof, a fruit. Kay that time bugto, Jesus is not considered a Messiah by the Jews. After that happened, the disciples of Jesus, nakit-an nira nga they cursed the fig tree, and the fig tree immediately wilt. Ngan, after that, nasiring hi Jesus ha ira nga they can do the same by their, if only they believe. Hini nga aton context, ano, bugto. I did not tell you this para la humalaba an sermon. This has a significant reason kay ano naadi kita yana han aton passage yana. Because of what Jesus did, in verse 1, Jesus also told them other parables. He said, ini nga them bugto, these are the religious leaders who are envious of what Jesus can do. They hated him and want to kill him. Didi nga time, nagpapakiana hira kan Jesus to plot para patayon hi Jesus. And God turned the table. They questioned Jesus to trap him. But God, Jesus turned the table around and began to expose their wickedness. He did this through three parables. The parable of, they asked Jesus, "By what authority are you doing all these things? Kay ano you are able to, bag-o ka pa la, you are being celebrated by many. Kay ano you are able to curse the fig tree and it wilted immediately?" That's why they challenged the authority of Jesus. And Jesus responded with this three parable. The parable of the two sons, parable of the evil farmers, and our passage, the last parable that he answered, the parable of the wedding banquet. They asked the question out of disbelief, bugto, and Jesus knew this. Maaram hi Jesus nga, Jesus knew what they thought, and He even revealed to them their true conditions. Adto nga parable of the two sons, parable of the evil farmers, Jesus revealed to them kon hin-o hira ngadto. That's why mas nagngitngit an isog han mga religious leaders. This is something for us to realize, bugto. Jesus can discern what we really feel and what is truly our intentions. This truth, bugto, can be an encouragement for some and can be an wake-up call for many. Bugto, God can really discern what is hidden. So, stop acting as if no one is seeing your heart. You might convince others, ano, bugto, that you're strong, putting on a brave face and acting like you can do this. You can do this. You might even fool them by always being the one who always there to help, the one who seems to have it all together. Waray problema, okay la ako. Di ba, pag ginkukumusta kita, okay la ako. Deep down, bugto, God sees through it all. He know all the struggles that we have. We cannot hide it from Him. He knows what is the pain we are carrying, the silent battles we are fighting. He understands you completely, bugto, and He accepts you just as you are. Let Him be your strength even when the world, bugto, expects you to be unshakable. If we are not the one nga nakikita ini hiya nga encouragement, siguro we are the one who is acting like a Christian. Bugto, it's time to be one. Stop acting on it. It's time to be one. Let's think about it, bugto, ha verse 2. The kingdom of heaven can be illustrated by the story of a king who prepared a great wedding feast for his son. The kingdom of God, bugto, is a royal wedding feast. And the king wants to honor his son, honor his son, so he sent out a lavish feast to celebrate his wedding. Again, bugto, this is to honor his son. Diri kita. He sent his servant to call those who were invited. Verse 3, "When the banquet was ready, he sent his servants to notify those who were invited, but they all refused to come." An word bugto nga notify dida, it means that an initial invitation has been given. Ibig sabihin, may-ada na una-una nga invitation, tapos yana, another invitation na liwat hiya. The invitees bugto are simply being reminded about the upcoming banquet, as mentioned in the earlier invitation nga nagkaada hira. According to the Bible scholars, on the day of Jesus, kapag may-ada mga special occasions, tagpira talaga an invitation. Diri hiya tag-usa la. So, ikaduwa nga ginpakadto han king an iya servant to remind the invitees to come. And that day, bugto, is the day already, di ba, an second invitation, it is the day kun diin magaganap na an banquet or an wedding. So, an una, isisiring pa la nga may-ada wedding nga mangyayari, pero there is no date pa. Asya kuno ito an day nira Jesus. And then the second day nga, the day na nga mangyayari iton, magse-send na liwat hin another invitation to remind the invitees nga adi na, mangyayari na hiya. So this is familiar, ano, bugto? This is actually what will happen in the second day of, second coming of Jesus. Asya ini an mangyayari. Because that is actually the truth, bugto. We shouldn't just be, pero bugto, we shouldn't just be excited to the second coming of Jesus. We should all, to the second coming of Jesus where we are all invited. We should also be invited, excited to the daily invitation of God. Excited ka pa ba, bugto, han daily invitation ni Lord ha imo? That's why, bugto, we should yearn to heed God's invitation. Yearn. The word yearn, bugto, comes from an old English giara, which means ready or prepared. It is usually used in reference to a ship nga madali la hiya i-maneuver. Example, ano, makuan na hiya, an ship, madaong. So, madali hiya mapadaong. Kay an ship kasi usually, an iya kuan, bugto, nakukurian an captain para mapadaong an ship, rest. Nakukurian ito an captain. That's why gintatawag hiya nga yearn. Yearn an ship nga madali hiya mapadaong. Pero maaram kita, bugto, eh, kita mga English didi. Maaram kita, bugto, that words are, words evolve. Di ba? An language nag-i-evolve hiya. Tas nag-iiba an iya meaning. Ngan here, an aton word nga yearn, bugto, it evolves and it is metaphorically used nga an iya term nagiging excitement. So, an yearn, hano, very, kun babasahon hiya naton, baga hiya expensive. Grabe man ini nga yearn. Baga niyan ako pa man la ini kabasa. Yeah, expensive hiya. Ngan, yes, it is, bugto. It is expensive kasi no one can afford to maintain it. No one can afford to maintain it. Di ba? Nami-maintain mo ba an excitement, bugto? Na-excite ka pa ba ha pareho nga rason? Kasi, bugto, to yearn to heed God's invitation do not just mean being equipped or being ready to pay attention. This must show the posture of our heart. When events happen regularly ha aton, ano, kapag pirmi na hiya nangyayari, we tend to easily get familiarized. Nawawara danay an joy han aton ginhihimo kasi pirmi hiya nangyayari. And that's the truth. We cannot blame other people to, "Hala, sige, pagkuan-kuan." Ka-excited la ikaw, pirmi. Kasi asya ito truth, nagfi-fade danay an aton emotion, especially when it is always happening. Ngan, mababasa naton didi, bugto, that an mga tawo, they were invited, di ba? They were invited and they have taken the king's invitation lightly. Di ba kanina, han aton verse, "The banquet was ready, sent his servants to notify those who were invited, but they all refused to come." We may hano think nga, "Hala, ma-attend gad ito nira, grabe, kaupay an invitation, king mismo." Pero they all refused to come. That's the sad truth, bugto. They all refused to come. And we could learn from this refusal from them, bugto. What is the lesson from this refusal? When it comes to relationship, bugto, never assumes one's feelings. Asya ini always ginyayakan ha amon cell group ni Ma. Ni amon, ni Makay. Hi, Ma. Please stand. Nga, never assume. Ay ko pag-assume kun ano it iya ginaabat. Communicate lugod. Always have an open communication. A person's thoughts are like, ha Proverbs 25, bugto, it says, "A person's thoughts are like water in a deep well, but someone with insight can draw them out." The guest, bugto, may have assumed, hano, nga a second or third invitation will come. Kay di ba, asya man iton custom ngadto ha ira, may-ada pa, may-ada pa usa pa nga invitation. Leading to them to ignore the first one. Their lack, bugto, of preparation reveals their presumption that the king's patience could cover an ira pag-refuse. Kasabot nira, "Kay patient man ini hi Lord." They assume nga kapi-patient han king. Magse-send pa ini hiya usa pa nga invitation. Pero it's too late, bugto. God's grace is abundant. Di ba? Na-experience ito naton personally in our lives. God's grace is abundant, but it should never be presumed upon, bugto. Diri dapat hiya naton gin-a-assume. Many people fall into the trap of thinking, "May-ada pa ako oras," or, "God will forgive me later," niyan. Pasaylo na ko ni Lord, maluhod la ako. Neglecting the weight and urgency of His call. This leads, bugto, to spiritual laziness and ultimately rejection of God's invitation. Bugto, an pag-assume or pag-presume han grasya ni Lord, it's dangerous because it reflects a heart that does not value a gift being offered. Instead nga gratitude hiya, bugto, it shows entitlement. Feeling naton entitled kita han grace nga gino-offer ni Lord, which is, it is only offered as a gift. That's why it's very important to connect, bugto, to listen first, especially with our walk with the Lord. Diri naton gina-assume, ginkikita naton ha Bible. Nag-a-ask kita from our spiritual leaders kasi not everything that we know is right. That's why we ask, we communicate, we commune with God. And bugto, we could learn from their refusal that we should be careful not to fall in the snare of familiarity. Bugto, we believe, ano, that there is no ordinary day with an extraordinary God. Amen ba? May-ada ba mga ordinary day ha extraordinary? Kapag upod mo pirmi hi Lord, waray ordinary day. May-ada la sometimes, masasaktan ka la, pero extraordinary day la nga hiya. Maguguol ka la, pero extraordinary day la nga hiya pag upod naton hi Lord. Familiarity, bugto, can lead to taking important opportunities for granted. And even an mga ginlo-look up mo dan una nga mga tawo, kapag usually nauupod-upod mo na, diri na, nawawara an respect danay, di ba? Sometimes, an familiarity, it leads us to taking things for granted. Diri na hiya naton nakikita as something special. Kaya bugto, are you still excited when God invites you to do something for Him? Excited ka pa ba? Or do you still have the enthusiasm in coming before God? Can you still have your journal bisan waray ka journal buddy? Can you still work in your ministry bisan usa ka la nga nag-attend? Amen. Or can you still smile as you go to church bisan problems go in different directions na? Bugto, malipayon ka pa ba? Pakiana daw yung masapit. Malipayon ka pa ba? Yes! Yes, ano, bugto? Amen! Malipayon kita because we know that we are the most hard-headed, arrogant, naughty, dirty person, but God is never ashamed of loving us. Di ba? Waray ito kaawod hi Lord nga ginla-love ka niya bisan sugad kita iton. Pero bugto, kay ano daw la, bisan upon knowing this truth, may-ada la ngahaw nagre-refuse for this such beautiful invitation. I research, bugto, the reason why is it that Christian fail to continue their faith ngada kan Lord. Ngan, I found this blog from Billy Graham. Ngan, nasiring hiya, these are, ha akon research, karadamo an mga common, like, han business, mispriorities, problema, asya iton kaurugan kuno nga nagiging resulta kay ano, diri nagpapadayon an mga Kristiyano pag-alagad ngada kan Lord. Pero bugto, Billy Graham sees this as an excuse. But this is actually an excuse, bugto. And this is what he provided reasons kay ano diri na nagpapadayon. Una, bugto, their faith is too shallow and lacked any real commitment. Adi ni liwat ha Matthew. Di ba? Their faith is too shallow. Gintikangan nga waray maupay nga foundation. Ikaduha, bugto, they fail to understand that their faith needs to grow. Nga diri dapat hiya stagnant la. Nga diri dapat, oh, yes la, amen la. Diri dapat nga nalingkod la, bugto. May ginhihimo dapat. Dapat nag-grow an faith. Pero bugto, I know nga waray ini dinhi ha aton. Amen ba, bugto? That's why we should pray, bugto, for those nga mga kabugtoan naton nga they failed to continue. Let's pray, who have lost their faith, to rekindle their love for Jesus and rush back to Him. Let's pray for them, bugto. And also, let's pray for the church. This is also our responsibility for the church, to pray that we grow up developing a real commitment to Jesus, that we will grow stronger as we read the Bible, spend time in prayer and fellowship with one another, just like what we are doing right now. Just like Ate Jai said, ano, han iya last preaching and midweek service, we need a colony of believers that reminds us nga our faith must grow, nga igna-nourish an aton faith. Because just like, ano, this remind me han kan Moses, han they faced the Amalekites, an mga Israelite, they faced the Amalekites, and the command of God is to raise his rod. Tapos, han time nga ginre-raise niya an rod, nagugul-an na hiya. Tapos, there comes Aaron and Hur. Hi Hur, ha kaluyo hi Aaron, gin-aalsa an iya kamot para diri la maubos. Kay every time naubos, bugto, napiperdi an Israelites. We need that people, bugto. Bugto, let's involve ourselves to a group of people that will be like Hur and Aaron to us. Join a cell group, bugto. O, wag kang mahiyang magtanong. Ada la ito imo sapit. Oo. To hear, to heed God's invitation, bugto, is more than just attending out of obligation. It is a heartfelt surrender of joy-filled willingness to align our lives with God's purpose. Your purpose, bugto, one of it is to glorify God in our daily devotion. Our purpose is to glorify God in our daily devotion. Yet, We cannot be joyful in the place nga gin-put ha aton ni Lord. We cannot do the purpose nga gin-put, an place nga ginhatag ha aton ni Lord if we don't evaluate the cost of God's invitation. Now, bugto, God sent another servants to tell them, "The feast has been prepared." Prepared na an feast. Ngan, we could see didi, ano, nga an heart ni Lord para han iya mga tawo. Pwede man, ano, kay nag-refuse na, tama na. Pero nag-send pa hi Lord another servant for the same people nga nag-refuse ha iya. Di ba, bugto? Grabe. Grabe didi an king. Ngan, the king there is God. In Matthew Henry commentary, bugto, it says, "In the gospel, there are not only gracious proposals made, but gracious persuasives." Bugto, grabe hi Lord mag-pursue ha aton. He provides what we lack because He knows our needs. Pero waray la hi Lord mag-stop dida. He also reaches out to us despite of knowing nga we are weak, we are arrogant. He still reaches out to us bisan we get easily distracted by worldly things. His action shows how much He wants, bugto, for us to experience true joy and peace. Bugto, Jesus doesn't just see our struggles. He goes above and beyond to take care of us. This reflects His incredible love and compassion. Always thinking of ways kung paano naton mafe-feel nga love kita niya. Di ba, bugto? May-ada usa nga nag-encourage ha imo, waray ka ka-encourage. Usa na liwat. It keeps on coming and coming because that's how God loves us, bugto. He keep on reminding us. Even when we might forget or feel unworthy, bugto, this is how the Lord also want us to deal with other unbelievers or with other peoples. Kumusta na, bugto, an imo ginko-consolidate? Nag-level up na ba hiya? Or waray na? Oh. Umusad na ba hiya, bugto? Here's an encouragement, bugto. Huwag mong sukuan. Kasi hindi tayo sinukuan ni Lord. Mahalin mo pa. Di ba, 1 John 4:19? For we love because He first loved us. That's what we experience from God, and we ought to do the same to others, bugto. In 2 Corinthians 5:11, "Therefore, knowing the fear of the Lord, we persuade others, but what we are is known to God, and I hope it is known also to your conscience." We persuade others. Despite nga ginreject ka na niya once, despite nga ginpakitaan ka na niya hin malain, bugto, still pursue. Kasi hi Lord, diri nagfe-fade, diri nagfe-fade an iya love ha aton. And we ought to let other people experience that kind of love. Grabe, hano, bugto, han king. Siguro giniisip niya, waray ini umattend kay waray kakita an menu. Nasiring didi, "The bulls and fattened cattle have been killed and everything is ready. Come to the banquet." Marasa, bugto, an menu. No, may didi na, may-ada lechon. Sige, ma-attend ako. Grabe, bugto, an ira response han invitation ni Lord, waray magpaalangtad han menu. Nasiring, the guest he had invited ignored them and went their own way. We might wonder, why did they did that? How come that they refuse? They even do the worst to the servant of the king, di ba, bugto? Others seized his messengers and insulted them and killed them. They failed kasi, bugto, to evaluate the cost of the banquet that has prepared for them. Iba an ada ha ira isip. Bugto, God did not just spend millions of pesos for us to be able to come to the banquet. Jesus did not just provided us. Waray la hiya maghatag han mga mag-upay nga flowers, chocolates, flowery words saying nga, "I love you, anak. I care for you, anak." He proved it, bugto, by dying at the cross for us. And that is the cost of His invitation. Ate Celine said, bugto, han last nga Sunday service. Hi, te. What is the status of your spiritual life? Yana, bugto, iga-ask ko otro. What is the status of your spiritual life? Pero may follow-up question. May ginhimo ka na ba? If yes, press 1. Kasi seryoso. It's not about only reflecting, bugto, on our faith. Reflecting about what we did, what we missed, what we learned. I'm not saying, bugto, we should not reflect. Actually, ha Bible, it encourages to reflect, to evaluate what we have done, to reflect an aton mga pinanhimo. And I say, bugto, we should not just reflect. We've done that countless times already. Di ba? Ikapira na ito. Every time nga nag-New Year, hala, for the reflection, for the new faith goals. We also need to understand and be reminded once again, bugto, kay bangin na-o-over-familiarize na naton. The cost in order for heaven to be available. For all of us, bangin nangangalimot na kita, bugto, that God is the very reason why we are prospering right now. Kay no may-ada kita mga naa-achieve. Kasi all good things comes from above. It all comes from God. It is given to us. It's a privilege to receive those blessings nga nagtitikang kan Lord. God is the very reason why we are able to stand once again, bugto. Why I can stand here in the pulpit again, bugto. God is the very reason. And han mga times, bugto, nga kaho-hopeless na naton kon magpapadayon pa ba kita ngada kan Lord, only His grace carried us when we couldn't carry ourselves. Di ba, bugto? That's why do not make light of God's invitation, especially an daily nga pag-invite ni Lord ha aton. You know the cost of the banquet that He made it possible for us to come, and that is Jesus' life. That's how God loves us so much, bugto. I hope diri naton ma-over-familiarize an John chapter 3, verse 16. Take it very personally, bugto. It preparation hit kasal, it puhunan, it effort hit ginkakasal, kwarta, guol. Pero bugto, waray host nga willing mamatay maka-attend ka la. Di ba? Hi Lord, amo iton ginhimo. He is willing to die for you to be able to come to the banquet and enjoy it with Him. God is sending to us His invitation. And please respond before it's too late, bugto, because it is not always accessible. God offers more than just a banquet to satisfy our tummies. He offer opportunities that satisfy our souls. Kaya ha, akon question ha imo, bugto, how important it is to receive God's invitation ha imo yana. Kasi di ba, ha verse 5, gin-ignore na nira, they went on their way, they were busy, they go to their farm, they go to their business, they scroll in their social medias, lakad with their friends. Bugto, self-pampering instead of answering God's call. Do not do the same mistakes these people did, bugto. Or maybe we did already, pero there's still a chance. God did not stop pursuing them until they pushed themselves to their end. It wasn't the way, bugto, it wasn't our way, kon hin-o kita, that made us unaccepted. It is our refusal. In this verse, we should also understand that there's a cost for us to be able to attend. Diri la nga nag-sacrifice hi Lord, there is also a cost for us. Kay di ba ha ira, may-ada hira kailangan kasi bayaan para maka-attend. And it's our relationship with God, bugto, is a two-way process. And we have to receive the invitation and accept it for it to be true to our lives. According to John Stott, kon kikitaon kuno naton an landscape han Christianity, the Christian landscape is strewn with the wreckage of derelict half-built towers, the ruins of those who began to build and were unable to finish. For thousands of people still ignore Christ's warning and undertake to follow him without first pausing to reflect on the cost of doing so. Before deciding this, bugto, before deciding or reflecting to recommit once again to God, consider the cost. Kasi sugad ini an siring pa ngani ni John Stott, it's like a half-built towers, diri natatapos. Natitikangan la. Para diri kita, ano, bugto, nasha-shock kay diri ini hiya about comfort. Kon maaram kita han cost han pag-follow ngada kan Lord, we know that it's not about our comfort. It's about shaping character to Christ-likeness. He warns, ha Luke 14, verses 28 to 30, Jesus warns us about the folly of starting a task, di ba, an building a tower? Ngan, knowing the cost, bugto, kon maaram kita han cost, our spiritual journey is not just started, but also it will be finished well. That's why, let's avoid the wreckage of an unfinished commitments. Nagko-commit kita, pero nabaya kita. Or nabalik, pero nabaya na liwat. Nabayaan ka na ba ha ere, bugto? Have you ever been pursued only to be abandoned kay tungod maguol na? Have you ever been made to feel like you mattered, pero han bagan natuod ka na nga nagma-matter ka, nawara hiya? Iton ba nga okay naman kamo hadto, tas nuruniyan, naka-move on na ngayan hiya, may iba na. Nakarawat kamo hito sugad nga excuse, bugto? Nag-uol na kasi ako. May iba na kasi. Masing daw la kita, tuyo daw la gintikangan mo. Aw. Bugto, don't you think this is what we do to God? Kaupay pa la naton pagsiring kan Lord nga, "Mahal ko ikaw, Lord." Pero kay tungod nag-uol kita, "Bye, Lord." Kaupay pa la ito naton pag-commit ha ministry, pero kay tungod pirmi naman la ako, bumaya na la kita ha service. Lord, asya ini it para ha imo, tanan iso-surrender ko, nak life, nak time, tanan, an akon heart. Pero may nakit-an nga bag-o. Maupay nga offer adi, Lord. Niyan ka na la, Lord. Mabalik ako. God wants the best for us, bugto, and He is not a killjoy God. Gusto liwat ito ni Lord para ha imo. Pero dapat una anay hiya. Aduna mga tawo nga may mga kanya-kanya nga ginkadtuan, waray nira i-face an consequences kay tungod gusto la ni Lord ipa-feel ha ira nga malain an ira ginhimo. Waray nira i-face an consequences kay tungod na-hurt hi Lord han ira ginhimo. Kay kun tungod la, bugto, nga na-hurt hi Lord, han time pa la nga gin-spit hi Lord hi Jesus ha iya face, han time nga gin-crown hiya han crown of thorns, han time nga gin-slash hiya han metals, bugto, didto pa la, diri Lord masiring nga "God, Father, please forgive them. They don't know what they're doing." Diri la kay tungod hi Lord na-hurt, an siya na-face nira an consequences bugto. God's heart is far more focused on saving us. That's why He keep on reminding us. His heart, bugto, cares deeply about where we will spend our eternity. That's why may pastor kita, may cell leaders kita. He set aside his position as king to reach out to those who have rejected and dishonored him again and again. He invites us to share in the joy and blessing he has prepared, despite how often we turn away from him. Bugto, in verse 7, the king was furious and he sent out his army to destroy the murderers and burn their town. That is the consequences of what they did. God persuades. This is true. But He do not tolerate, bugto. Just like the parable of the great feast, ano? Kun iko-cross-reference naton ha Luke 14, tapos na sana didi ha nasiring nga, He said to his servants, they destroyed the murderers and burned their town. Tapos. Pero may-ada pa, bugto. He said to his servants, "The wedding feast is ready, and the guests I invited aren't worthy of the honor." So, waray pa hi Lord katapos, nag-send pa hiya hin another servants. So, there is a lesson that God wants us to reckon and God wants us to have a straight thought about this, bugto. That for us not just to took the privilege of finishing the race or strive to respond. Ayaw la kita han pagpinaniguro pag-respond. But we should also seek to honor God's invitation. You may wonder, ano, bugto, how can we purchase that wedding garment? It seems so special that the king was furious of not seeing it. Ha verse 11, bugto, when the king came in to meet the guests, he noticed a man who wasn't wearing the proper clothes for a wedding. Di ba, gintawag an mga servant, aw, an iba nga mga invitees, gintawag, an mga nag-refuse, ginpasagdan, may consequences. Gintawag an mga other people, good and bad alike, they came, the hall was filled, and okay na sana, ano. Tas umabot an king. He came in to meet the guest. He noticed a man who wasn't wearing the proper clothes for a wedding. Tas masiring kita, "Paano daw la ako ini makakapalit nga wedding garment?" According to the Bible scholars, ha time ni Jesus, bugto, ha mga kasal, especially an mga royal weddings, iton nga garments an nagpro-provide ito an groom para masul-ot han mga guests. The wedding garment symbolically talks about Christ's righteousness, bugto. The king response tells us, an iya respond, bugto, nga nasiring didi an king, "Friend, how is it that you are here without wedding clothes?" Tas waray mag-reply an man. Tapos, nasiring an king, "Bind his hand and feet and throw him into the outer darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth." Bugto, adto nga garment, it can only be worn when the groom give it to the guest. And it is provided, bugto. Kay di ba tanan ngani, diri man tanan sumiring hi Lord, "Kay ano waray kamo mga bado?" Aw, sumiring an king. Usa la. Di ba? Usa la nakadto didto. Nga waray hiya sul-ot nga wedding garment nga gin-provide han groom. Bugto, adto nga garment, it will never be seen outside your seeking moment. That's why we should seek to honor God's invitation. Diri ha aton bugto pagpinaniguro nga ma-meet tanan nga kailangan himuon ha church or other secular activities, or ma-please an mga tawo nga we are able to experience that kind of joy. An makaupod hi Lord ha banquet. The wedding garment cannot be bought, bugto, nor it will be found through our own efforts or striving. It is not something we can earn. It is a gift freely given by Christ only when we open our heart to Him. In Isaiah 61:10, it says, "I am overwhelmed with joy in the Lord my God, for He has dressed me with the clothing of salvation and draped me in a robe of righteousness. I am like a bridegroom dressed for his wedding, or a bride with her jewels." Bugto, let's seek to honor God's invitation. God's invitation is not transactional, bugto. It is relational. That's why diri mo kailangan mag-strive so hard. Striving to honor God is commendable, bugto. True. It is commendable. Seeking to honor Him elevates our response from duty, bugto, to devotion. It is not a duty. It is a devotion. Value God's invitation, bugto, beyond obligation. To seek is not merely to wish for or passively wait, but to engage wholeheartedly in searching for ways to honor God's calling. Bugto, here's my question. Are you still searching for ways to truly honor God? Or have you grown content with merely going through the motions, stuck in the cycle of doing the same things over and over again? Bugto, hindi masamang may gawing kakaiba para kay Lord. Kon nagda-drums ka yana, try an guitar. Kon ikaw an nanuhugas, why not try other tasks? Kon ikaw an gin-invite, why not try ikaw naman an mag-i-invite? Or kon cell group leader ka yana, bugto, ngan gin-i-encourage ka nim leader to preach, why not try, bugto? Try. Because, bugto, you will never go wrong under the will of God. Do not be afraid to do new things, bugto. The greatest danger la, according to Michelangelo, for most of us is not that our aim is too high and we miss it, but that it is too low and we reach it. Naging komportable na kasi kita. Masayon na la kasi adi. Dati ako didi. Pero we miss that there are things that the Lord wanted us to do aside from what you are doing right now. To seek to honor God's invitation doesn't mean, bugto, to do the things we are best in doing. It mean, bugto, to do the things that God wants us to do. When He call you to do things that scares you, bugto, or we feel unworthy para himuon ito nga ginko-call ni Lord ha aton, bugto, seek to honor God by your obedience. Obey. Adi nga tawo, bugto, he did not honor the Lord by wearing the proper attire. Ngan, an iya nga ni-respond, di ba, pakianhi niya ni Lord? An iya respond, waray. Ha iba nga translation, he was speechless. It indicates, bugto, that he was without excuse. It was not that he lacked a wedding garment, but he refused, bugto, to wear one on purpose. Gintuyo niya diri sul-oton bisan ginhatag na ha iya. Sa tingin mo, bugto, ano an naabaton han man? Han dumaop an king. Hala, diri ngay-an maupay an akon sul-ot. Kasiring ko, best attire ko ini. Asya ngani waray ko adto sul-ota kay diri ban maupay. Diri naangay akon. Diri ka sadto trend. Sana, siguro naisip na adto niya, nagsi-sink in na, sana ginsul-ot ko na la ngay-an an garment. Waray na ako mag-in-effort ura-ura. Nagpinanukay-ukay pa ako. For sure, pagsulod niya, bugto, maaram hiya nga hiya la an kakaiba. Hano, for sure, maaram hiya, bugto, nga an ira custom, susul-oton dapat kun ano an gin-provide han groom because it is disrespectful not to. Ngan for sure, maaram hiya, bugto, nga pwede ma-notice hiya. Kay ha tanan nga umattend, hiya la an kakaiba. But he choose to do anyway. May-ada kita ito mga sugad, bugto. Even though maaram kita nga diri pwede, we choose to do anyway. Kay, nuruniyan, papasaylo man ako. Bugto, did God had a part on his sin? Han iya refusal? May part ba didto hi Lord? Kay malain an gin-provide han groom. Dapat an groom an may part hiya didto. Waray, bugto. The only thing that the king do is to provide, to pursue, to remind. The king even asked the man, bugto. Kay ano daw la, ano, an pakiana han king, "How is it that you are here without wedding clothes?" Kay ano daw la diri why? Kay ano, waray ka magsulot han garment, diri sugad, nasiring hiya, "Paano ka nakakadi bisan waray an garment?" It simply mean, bugto, that God doesn't want to hear excuses from us. Kay mag-i-excuse man kita kay ano, depicting that in the very day when God returned, our excuse cannot save us, bugto. Iton nga excuses nga always naton ginsisiring nga, "May sakit kasi ako, di ko makaka-attend." May-ada kasi ako ginhihimo, may-ada mga task nga gin-assign ha akon ha eskwelahan. Diri ako makaka-attend. It cannot save us, bugto. It's as if saying, "How did you get in here?" nasiring hi Lord. This question points to the only valid answer. Usa la an gusto i-emphasize dida ni Lord, ma-accept ka la if you wear the righteousness of Jesus. Nothing more, nothing less. Because in that very moment, bugto, it is, asya la ito it nagma-matter. Nagsulot ako, Lord. Nag-respond ako, Lord. An iba ngani nag-refuse, pero ako nag-respond. May ginbayaan ako, Lord. Nag-strive ako para makakadi ako, Lord. Nag-effort ako ura-ura. Do you think it's enough, bugto? It's enough nga waray kita relationship kan Lord. Pero aadi kita always. Nakaka-attend kita cell group, service. This is not, bugto, to make you feel worst. It's a wake-up call. Nga diri pwede nga na-attend la kita. Pero pag-uli ha balay, diri ngani kita nagbabasa Bible, diri kita nagpre-pray. If Jesus, bugto, is not in us and we don't receive Jesus in our life as our Lord and personal Savior, our sacrifices, our offerings, our kindness, our achievements, aton kahusay, bugto, an aton kabaltok, it will never be enough. The most dangerous thing, bugto, according to A.W. Tozer, is not the irreligious person who knows they are lost, but the religious person who believes they are saved but has never met Christ. Kasiring ko, saved na ako. When you exclude both the openly rebellious and the hypocritical, bugto. Di ba ha verse 14, "For many are called, but few are chosen." This is very logical. Kasi kung tatanggalon talaga an nag-refuse, tapos an nag-attend, pero waray sul-ota an garment, guti na la talaga an masasalin, bugto. This just humble us, bugto. Nga gin-called kita, pero ginpili la ngahaw kita, bisan nag-respond kita. The truth is, that that day nga mangyayari, bugto, it is God, it is still God who has the final say. Here we find comfort in the truth, bugto, that no matter the standard set by this world, the only thing that truly matter is what God says about you. Diri an say nira nga, "Diri ka man, kuan, mabusag. Diri ka man Coca-Cola body. Diri ka man nakaka-answer pag ginpapa-recite ka," diri sugad, bugto. What God says about you is all that matters. To those who are here for the first time, I am thrilled, bugto, that you respond to the invitation of your friends. Or kon ikaw man iton, bugto, nga nag-effort para kumadi bisan waray may nag-invite ha imo, praise God. We are so happy about it, bugto. I am so glad you choose to come. Yet, my friends, I am honored. My friends, tugad kanina han king. My friend. I am honored to share this with you, that there is an invitation far greater than this invitation. An mga invitation han mga worldly things, may far greater invitation nga gin-send ha aton hi Lord. That's why let's respond enthusiastically, prepared to His daily invitation. Let's evaluate the cost, bugto. And let's honor to seek God's invitation. I request everyone to please stand up. Bugto, this parable portrays the second coming of Jesus. And it unveils the essence of God's calling to His people. It highlights, bugto, the serious consequences of neglecting His invitation or responding out of mere obligation. Yet, its message extends beyond simply anticipating Christ's return. Bugto, it calls us. It calls us to a life of daily faithfulness, actively embodying His will and purpose. Right now, bugto, as you come before God, decide. Close your eyes and feel God. Feel His presence, bugto. Talk to Him. For we know that it is not the best quote that will change our path, bugto. It wasn't just the beautiful English words nor touching encouragement from people that will change everything. It is only the time when we decide and stand to our decision of following Christ that we could experience, bugto, greater than this world could offer. Decide, bugto. God's invitation is not forever, but it is still open to all. There's still chance. There's still chance, bugto. Don't come wearing your own garments. Receive Jesus, bugto. Savior, I come, quiet my soul. Remember, redemption's here, where your blood was spilled for my ransom. Everything I once held dear, I count it all as lost. Lead me to the cross where your love bore Imagine this, bugto. God is in your front right now, extending His arms toward you, saying, "Anak, I still love you. It's not yet too late." Will you continue to refuse and live your life outside His will, bugto? Like it's normal to live with no journals, no prayers, no alone time with Him. Is it normal now to you to continue living your life outside His presence, O God? Mga bugto, outside from Him, outside His presence, there is no peace. Drop everything and come, bugto. Talk to God. Listen to Him. Imagine God saying this, "I gave a seat prepared for you, sat with me at my table, ate with me, drank with me, and I will fill you with living water. But here's the catch, anak. You need to be in my presence every day. Be in my presence every day." Lord, don't let me down. Rid me of myself. I belong to you. Oh, lead me. Lead me to the cross. Lord, forgive us. We keep on refusing your invitation. It is too hard to live outside your will, God. We know that we are not better off without you. Forgive us, God, for thinking that we can do it on our own. Forgive us for living this cycle that drains us and leave us different from the person that you wanted us to be. God, please remain in us. This is not your design for us, O God. Help us. Give us strength to realign our lives once again. We cannot do this on our own. Give us the courage to surrender what is hindering us from you. Give us the wisdom to decide and to stand for our decision in choosing you over things, O God. God, as year 2025 unfolds, may our goal be not just to respond to your invitation with a yes, but to wear the garment of Jesus Christ, His righteousness, starting today, Lord, and for the rest of our lives until you come. We will participate in your banquet, O God. Bless each, Lord. Bless each one, O God, with hearts that responds affirmatively. Life that surrenders upon your feet. Bless us, Lord. Bless us, O God, for a faith that acts. A faith that is not easily moved. An unshakable faith, O God. A faith that is rooted to you. A faith that is rooted to your truth, Lord. Teach us, Lord, to respond. A respond, Lord God, that is grounded in your love, faith, and desire to glorify you, Lord. For this is the very purpose of our lives. Discipline us, Father. Give us the heart that is teachable, Lord. We respond to you. We respond to you, God. We ask this in the mighty name of Jesus Christ. Amen. He is so gracious, bugto, to remind us that He is inviting us As we go out of this place today, let us be reminded, the greatest invitation we could ever receive, bugto, is God's invitation. Bugto, let us desire to be the bride that He loves to come. Let us desire to be a church where God will be excited to meet us face to face. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, Jesus. We wanna see you face to face, Lord. We want to spend our eternity with you. And we don't want to lose this invitation that we have received from you. It's not enough to be called. We need to be chosen. And for us to be chosen, we need to respond to your invitation. So we are here, God, giving you our all, surrendering our rights, surrendering our selfish desires, God, and giving you our all. Thank you, Jesus. Let this be a place where you long to come. As we make a way for your love, let these hands be clean and this heart be pure. Blameless as the bride you're coming for. Let this be a place where you long to go. As we make a way for your love, let these hands be clean and this heart be pure. Blameless as the bride you're coming for. It's the power of your presence that changes us, your glory all around us. And we're undone, you open up the heavens and fall afresh on us. Oh God, fall afresh on us. Let this be a house where you long to stay. Everywhere you meet us face to face, abiding here before you, we want nothing else than just to be with you and you alone. It's the power of your presence that changes us, your glory all around us. And we're undone, you open up the heavens and fall afresh on us. It's the power, it's the power of your presence, Lord. It changes us, oh God, around us. And we're undone, you open up the heavens and fall afresh on us. Fall afresh on us, oh God. We want your Spirit to move. We need to be filled again by your holy presence, Lord. We can't do this this in our own, God. We can't do this ministry with our own strength, Jesus. Oh. Holy Spirit, Holy Spirit, move. To every cell leader, God, to every ministry leader, and even to every heart, this is our declaration and our confession. Holy Spirit, fill this heart again. To every heart. Holy Spirit, burn like fire within. Oh. Holy Spirit, fill this heart again. Our hearts, Lord. Oh. Holy Spirit, burn like fire within. Come on, church. Let your heart cry out and sing it to God. Holy Spirit, Holy Spirit, fill this heart again. Because we are nothing, Lord. Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, burn like fire within, from within, Holy Spirit. Holy Spirit, fill this heart again. Oh, we cry out, Holy Spirit, Holy Spirit, burn like fire within. It's the power of your presence. Oh, the power of your presence. It's the power of your presence. The power of your presence. It's the power of presence. It's the power of your presence. It's the power of your presence, God. It's the power. It's the power of your presence. Come on, church. Let this be the cry of our hearts today. To long for His presence. Oh, Jesus, it's the power of your presence. Holy Spirit, fill this heart again. Come on, church. And every heart, and every heart, it's the power of your presence. It's the power of your presence, Lord. Oh, fall afresh, fall afresh, fall afresh in this heart. Fall afresh, fall afresh. Oh, heart isn't filled, don't stop asking God. Bugto, until your heart isn't burning, never ever stop asking God. Because this year, God is going to give us something more. Ha aton ministry, ha aton cell group. And our own strength isn't enough. We need Him. Go higher and go deeper in surrender. Ayaw ka satisfy ito nga imo surrender yana. There is more than that you can do. There's more that you need to surrender. So don't stop crying out to God, "Lord, fill this heart again, O Lord." Yes, with all your heart, bugto. To every cell leader, to every ministry leader, primary leaders, and to each and every one of us here tonight, today, let's cry and surrender. Yes, Jesus. Holy Spirit, burn like fire within. Holy Spirit, fill this heart again. Oh, God. Holy Spirit, burn like fire within. Holy Spirit, Holy Spirit, fill this heart again. Oh, Holy Spirit, burn like fire within. Oh, the power of your presence. Holy Spirit, move and fall afresh on us. 'Cause it's your power. It's the power of your presence that changes us. Your glory all around us. And curtain you open up the heavens and fall afresh on us. Fall afresh on us. Fall afresh on us. Hallelujah. Oh, Jesus. We know, God, that this journey will not be easy for all of us. Doing the ministry, doing the cell group, and the other task in your kingdom, while also balancing our personal lives, our work, and other things. But Lord, thank you so much for reminding us that we need to value this calling that we have. We need to take it seriously, God, when you said that you invited us into this royal wedding. Because the cost is not just a flowers or chocolates. It cost your son's life, God. So, God, today, we don't want to see ourselves the same just like last year, wherein we just allow, God, the busyness and all the excuses we have in our mind and hearts, oh God, to dictate our kind of service and commitment. We want to go deeper with our personal relationship with you, so that it will overflow towards our cell group, towards our ministry, and even to the relationships that we have with others. So God, today, we recommit ourselves once again to you, into the ministry, into our cell group, and into this church, God. Thank you so much, Lord, for your unfailing love. And at this very moment, bugto, I would like to ask every cell leader and ministry leaders to come forward and let us pray for them, because diri madali an ira pag-aagihan yana nga year nga mga challenges. Could you come forward so we can pray for you bisan la madaliay? Sige. Siguro api an kuan, music team nga mga cell leaders, let us pray for them. So, didi anay ha front, an mga primary leaders, you can move forward. Let's pray for them, ano? Sige, move forward pa po kay may-ada pa mga iba. Closer. Sige. Ayan. Sige. Waray na ngadto mga cell leaders. Okay, damo an aton mga cell leaders. Sige. I know, damo po an iyo mga pinagdaanan. Even ha iyo own